Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Nuima ghawrmawr saflar dawqtawvluf, Miqyaer-or, nawr-anr dawq naeq ma. Nuima ghawrmawr saflar dawqtawvluf, nawq-euq gharduq bipyeuf ma. Sanqpaq Yeqsur, ngaq-euq daefzir dawqtawvluf, nawq-euq mirkhanq gharduq mr ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv khawf, saflar paw-euq lafsawq-eu garkawv mae. Mirnan maeq-eu maqjir-euq mirnae, khoergar nae par maeq tawq ma. Lafsawq laer aer-eu jeq-aq, ghawqmya jeq-eu lafsawq jav mae. Tiqjeq-aq, yaqsiq tsawrganr anr-eu dawq ngaeq-eu lafsawq mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, siqnya mawrnya-awr ngaeq-eu lafsawq mae. Smr jeq tiqjeq-aq, jan-eu lafsawq mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, nargawr bi taqler-eu lafsawq mae. Ngaq jeq tiqjeq-aq, khavjeq-aer ghae-eu jeq janrnya mrnya-eu lafsawq mae. Kof jeq tiqjeq-aq, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu lafsawq mae. Siq jeq tiqjeq-aq, yawsanr deuq-anr tserpav nya-eu lafsawq mae. Yaef jeq tiqjeq-aq, dawq ghawqmya jeq-eu dawq ngaeqnya-eu lafsawq mae. Ghoeq jeq tiqjeq-aq, dawq ghawqmya jeq-eu dawq-euq dawqtsuif yurdov nya-eu lafsawq mae. Lafsawq heudeuq dawqtawvluf aqdui tsawrhaqzaq-anr bif-awr, bimr nya-eu ghaq muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer tiq ghaq-euq lafkhoer nae taef-aer dovle-euq taefmae. Nymq-mr aer dzeur yaq-euq lafsawq heu ghoeq jeq-eu garkawv Jarlif lafkhoer aqdui-anr panmaeq naeqlaf-eu mae. Teumirnae, ngar Jarlif lafkhoer maeqnaeq laf-eu lof-aer, Jarlif tiqdeuv sair tiqdeuv-anr hawkhaw-aer lafsawq heudeuq-eu garkawv jamaeq ma. Ngar jamaeq luf ngae, aqsurghaq maqkaq, yawqha-anr Miqyaer nae bif of naeqlaf-eu lafsawq yawqha siqnya lar taef-a. Nuinoeq nuidur khawf maqdur, ngaeq-eu tmr-eu khawf maqdur ni, Miqyaer-aq, tiq ghaq-anr tiqjeq biftaq-euq mae. Yawbae jeq Maqtaeq sanqbof yawhuiq 22 yawnyir 15 hawr-eu 22, yawhuiq 22 yawnyir 15 hawr-eu 22-anr hawsher. Heu-aq, yaqsiq tsawrganr anr-eu dawq ngaeq-eu dawq mae. Paqliqsaer deuq Yeqsur-anr dawq bingaeq banq ni tsawrganr ganr-awr heulof-aer aer-eu mae. Saqlaq-or, nawr-aq, dawrcoeni aer-eu tsawrhaq mae laer ngamaf siqnya ma. Nawr-aq, tsawrhaqzaq-euq myavpyawq-anr maqhaw ni, aqcawq noeqdoer lar gar maqyanr ni, tsawrhaqzaq gharduq Miqyaer nuikhanr aqjox-aer jav-eu garkawv dawrcoeni maeqnaeq-eu mae. Teumirnae, nawr aqjox-aer noeq-eu garkawv ngamaf-anr tiqpov aernaeq laf sher. Aqdui Lormav sanqpaq-anr kawqdov naeq-eu khoer, aqdui-euq zanrdawq khofdawq-anr banq mae lor, maqbanq-a lor laer Yeqsur-anr narhaq-eu mae. Aqyawfmaf Yeqsur-anr yawbanq povmawf-eu tsawrganr ganr gar Yeqsur siqnya mae. Teumirnae, Yeqsur aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Awq-aq tanqkhof-anr dur-eu tsawrhaq-or laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, awq-aq tanqkhof aqjox-aer ghae-eu laer nawmaf siqnya ma lor. Lafnyir paw arsiq-anr khawf nar, nerhoq ni yawmuiq-awr, maerjuir juirler paq-aer ghae-eu mae. Aerkhawf, ngawqpav-awr lafkhoer paw hawsher, navcawq ni arnavni doe-awr, arnavni jawflar paq-aer ghae-eu nga. Tsawrhaqzaq tiqpav na deuq tov lof-aer dur mae. Dawq ngaeq gar khawf nar, byaq uir lof-aer tser-ov ni ghae-eu dawq, ghawqshaq gaqlar paq-aer ghae-eu dawq, dawqmuiq ngaeqnya-eu mae. Yeqsur aqyawfmaf-anr khawngae, aqyawf-anr dawq bingaeq banq ni tsawrganr ganr-eu dawq ngaeq-eu nga laer siqnya-awr, aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Awq-aq tanqkhof lof-aer dur-eu tsawrhaq deuq-or, nawmaf aqjeq mirnae ngaq-anr lanrju khmrpaf-eu laer laejae te. Nawmaf pyur tiqbyav ngaq-anr bif haw naeqlaf sher laer aerngae, aqyawfmaf Yeqsur-anr pyur tiqbyav bif haw naeq-eu mae. Yeqsur yur-awr aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Pyur heubyav-anr anr-eu arbar, aqsurghaq-euq arbar hawr-eu tsawrmyanr, aqsurghaq-euq tsawrmyanr nga laer narhaq ngae, Lormav sanqpaq-euq arbar hawr-eu tsawrmyanr nga laer aqyawfmaf aerkhof naeq ngae, Yeqsur aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Tov-aer ngeur nar, Lormav sanqpaq-euq myawq Lormav sanqpaq-anr bif-awq. Miqyaer-euq myawq Miqyaer-anr bif-awq laer aernaeq ngae, tsawrhaq khoerdeuq dawq tiqdawq-iq maqngaeq nya-aer zanqler jir-awr safdawr ir-awr, Yeqsur jawrgar nae dov ir-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nyiq jeq tiqjeq, siqnya-awr mawrnya-awr ngaeq-eu tiqnan-aq, Saqmaqliv tiq ghaq nan'ghanr paw nanluf celar-euq Yamawr-anr lanqduq-anr ircuf khawf-ir ngae, Yeqsur lanqduq-anr nuirluf gar tanqpuq-eu mae. Yeqsur aqyawf-anr, Ngaq-anr ircuf arcuiv bidawr laf sher laer shardawr ngae, Saqmaqliv ma khoerghaq aer-eu, Ngar Saqmaqliv ma ma. Nawr Yurdav tsawrhaq mae. Aqjox-aer ircuf shardawr khmq te laer aer gar, Yeqsur aerkhof naeq-eu, Miqyaer nae bif lef-eu jeq hawr-eu nawq-anr ircuf shardawr-eu ghaq-anr nawr siqnya lawnmr-aq, nawr aqyawf-anr ircuf shardawr-awr, aqyawf nawq-anr daef-eu saflar bif-eu ircuf bidawr laf taef-a laer aer gar, Saqmaqliv ma khoerghaq narhaq-eu, Saqlaq-or, nawr daef-eu saflar bif-eu ircuf aqgar khawvlav-ir-eu laer aer te laer narhaq-eu mae. Yeqsur aer-eu, Ircuf heudawr-eu tsawrhaq ircuf par maeqlar taef-a. Aerkhawf, ngaq nae bif-eu ircuf dawr-eu tsawrhaq ircuf maeqlar-eu maqpar baw-ar laer aer gar yagaq ngae, Saqlaq-or, tov-aer mar-iq, ngar ircuf maeqlar-eu maqpar baw-aer, heugar khawf ircuf maqpar ya khawf le ni arcuiv bidawr laf sher laer aer-eu mae. Yeqsur aqyawf-anr aernaeq-eu, Nawq-euq khaqdzerzaq kurlaq ler-awr oe-awq laer aernaeq ngae, Saqmaqliv ma khoerghaq aer-eu, Ngar khaqdzerzaq maqbaw laer aerkhof naeq-eu mae. Yeqsur aqyawf-anr aernaeq-eu, Ngar khaqdzerzaq maqbaw laer nawr aer-eu-aq, kharngeur-eu lof-aer dawrcoeni aer-eu nga. Nawr-aq, ngaq yanr irpar ghaq-euq yaqmiq tiq ghaq pyeuf-eu nga. Nymq-mr nawq naeq-aer jawr-eu ghaq khawf, nawq-euq khaqdzerzaq marmar ni maqngeur nga. Nawr aer-eu tsaq ngar laer aernaeq ngae, Mar-iq, tsawrhaq teughaq ngaq nae daefdzeur mrdzeur yaf-euq aqjox-aer siqnya-eu nga laer zanqler-eu mae. Heu-aq, siqnya mawrnya-awr ngaeq-eu lafsawq mae. Smr jeq tiqjeq-aq, jan-eu lafsawq mae. Ghaqkhaer Pawrluv sarbaq jiq-awr Lormav meuq-anr le ngae, jaqlaer laerma baw mirnae, sarbaq khawf cawv-ir jir-awr, tsawrhaq deuq khawf shirjir paq-aer tsaqlar taq-euq mae. Aerkhawf, Pawrluv jan-eu nuima anr-eu mae. Sarbaq cawv-ir jir khawf, tsawrhaq tiq ghaq-iq maqya shir-a laer nuijan anr-eu mae. Khoermirnae, Pawrluv aqyawfmaf-euq maeqshi yawflar-awr aernaeq-eu, Cawqdeuq-or, nawmaf ngar aer gar narhaq-awr, Gaqlaqdeq irjawr lanr-anr nae maqdov le ni jawr lawnmr-aq, luq-ir ser-ir-eu heu maqpar yadaq-eu law mae. Aerkhawf, narhaq sher. Nuima ghaq taqbaq laer ngar nawmaf-anr shar-eu ma. Sarbaq heular lawnmr-aq, cawv-ir jir taef-a. Aerkhawf, aqdui tiq ghaq-iq shirgar maqkeuv-ar. Aqjeq mirnae aernar, ngar ghoeluf-eu, ngar uqduq tanqluf-eu, ngaq-anr uvlanr luf-eu Miqyaer aqyawf-euq mqtav ghaqkhaer tiq ghaq mircif ngar jawrgar bi oe-awr, ngaq-anr heulof-aer aernaeq le-euq mae. Pawrluv-or, taqguv. Miqyaer nawq-euq myavpyawq-anr haw-awr, nawq naeq-aer sarbaq-anr kharjiq luf-eu tsawrhaq dawqtawvluf-anr maqbi shirni bijan-ir taef-a laer aernaeq le-euq mae. Khoermirnae, cawqdeuq-or, nuima khaqduq ni jawr-awq. Ngaq-anr kharaer naeq le-euq lof-aer, aqdir aqmar pyeuflar mae laer ngar Miqyaer-anr jan-eu ma laer Pawrluv aernaeq-eu mae. Pawrluv nae aernaeq-eu lof-aer, aqyawfmaf jiqluf-eu sarbaq khoerlar cawv-ir jir-euq mae. Aerkhawf, aqyawfmaf tiq ghaq-iq maqya shirni dzeur-ir jir-euq mae. Sarbaq khoerlar-anr jiqluf-eu tsawrhaq 276 ghaq byan-eu mae. Sarbaq khoerlar karshuif-anr coeqtanq lef-awr cawv jir-euq khawf, tsawrhaq tiq ghaq-iq maqshirni lawrjer caevdov jir-euq mae. Heu-aq, ghaqkhaer Pawrluv jan-eu nuima janluf-eu lof-aer pyeuflar-euq mae. Jan-eu lafsawq tiqjeq mae. Oeq jeq tiqjeq, nargawr bi taqler ni jan-eu lafsawq mae. Miqyaer-euq yawsanr-aq, tsawrhaq yawqghaq navluf-anr tiq ghaq-anr tiqjeq-eu lafsawq biftaq-euq mae. Tiq ghaq nav-anr-aq, nargawr deuq-anr lavtaq nya-eu baoq lafsawq biftaq-euq mae. Ghaqkhaer yawhuiq 3 yawnyir 6 hawr 9, yawhuiq 3 yawnyir 6 hawr 9 lafkhoer aer-eu, Beqtuvluv khawr-eu Yorhaq guiqlanq sarler-eu laer uqduq tanqnymr-anr urler ngae, ghovkhaeq-anr aqkuir yawcawv tiq ghaq nuir-awr, pyur sharluf-eu tiq ghaq-anr mawr-euq mae. Beqtuvluv aqnyaf urlar gar mawr-awr, tiqjeqpaq biflaf laer shar gar Beqtuvluv aernaeq-eu, Ngar pyur maqanr. Aerkhawf, ngar anr-eu jeq nawq-anr bif ma. Naqyaqlaer puyaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr uqmov tur-awr, garma can ghae-awq laer aernaeq-awr nae, armar laf-anr nae gheu turnaeq ngae, tsawrhaq khoerghaq-euq aqkuir paeqyaq khawr-eu kuirmyav pur ghaq anrlar-awr, cawqdir nyalar-awr, gawf yawf yawf nyalar-awr, garma can nyalar-euq mae. Khoermirnae, aqyawf cawqcawq-aer cancan-aer Miqyaer-anr jaceuq luf gar, uqduq tanqnymr lafkhoer jawrluf-eu deuq yamawr ngae, aqyawf aq jov-aer muiqlar-euq nga laer noeqngae maqdov-aer, zanqler jir taf-awr hawhaw-aer jawrluf mae. Tiqpav na deuq aer-eu, Khoerghaq maqngeur-eu paq nga-iq, khoerghaq-anr durler-eu tiq ghaq paq nga-iq laer aer-awr, tiqpav na deuq-aq, Nuighaq maqngeur-a, khoerghaq mae laer aer-eu mae. Aqyawfmaf yamawr ngae, zanqler duidui-eu mae. Heu-aq, nargawr bi taqler-eu baoq anr-eu lafsawq mae. Ngaq jeq tiqjeq, khavjeq-aer ghae-eu jeq mrnya-eu baoq anr-eu lafsawq mae. Ghaqkhaer yawhuiq 13 yawnyir 9 khawr-eu 12, yawhuiq 13 yawnyir 9 khawr-eu 12 lafkhoer-eu, Sawrluv laer kur-eu Pawrluv Miqyaer dawqkawq maeq gar naef ur-awr lavcoeq luf-eu mawqloq nya-eu tsawrhaq tiq ghaq-anr hawtsov taq-awr aernaeq-eu, Naef Saqdaq-eu yaq-or, nawr yawmuiq jeq dawqtawvluf-anr muir-awr, Sanqpaq Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr jeq-anr jaqmyawf maershuir pyeufni laejae luf-eu nga. Nymq-mr nae nawq-euq khoertav-anr Sanqpaq Miqyaer-euq aqlaf keuvle-awr, yawshaef-anr maqmawr nyani myavbaef baef-ir-awr, tiqcoeq tiqlawr yashaq taef-a laer aernaeq ngae, tiqpov taef-aer yanrcuini ghae-eu juqkhoeq aqyawf-euq khoertav japyuq ni keuvle-awr, aqyawf-euq myavnuiv-anr tmqcoeq-awr maqmawr nya-aer pyeuf-ir-euq mirnae, jawqjawq-aer cancan-aer aqyawf-euq aqlaf-anr nyaeftaeq-awr bisheuq ghae-eu tsawrhaq povluf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Pawrluv-euq lafkhoer Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer tiqbyan ni jawr-eu mirnae, khavjeq-aer ghae-eu jeq mrnya-eu baoq-euq lafsawq anr-eu mae. Kof jeq tiqjeq, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu lafsawq mae. 1 Gawrliqtu yawhuiq 14 yawnyir 1, yawhuiq 14 yawnyir 1 lafkhoer-eu, Yawsanr Miqyaer nae bif-eu lafsawq tiqdeuq-aq, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu lafsawq tiqdeuq mae. Teumirnae aqdui ghoer-eu gaq-eu jeq-anr laejae duidui paq-aer ghae-eu mae. Saflar paw-euq aqdui nae yataq-euq lafsawq deuq-anr nuima keuv-awr, Miqyaer-euq dawqkawq maeqnya ni yataq-euq lafsawq-anr nuijeq dawqtawvluf-eu navmaqtser nuima keuv dzaeq-awq laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, siqjeq tiqjeq, yawsanr deuq-anr tserpav nya-eu lafsawq mae. Tsawrhaq yawqghaq navluf lafsawq heu-anr yanya-eu maqngeur-a. Miqyaer nae maqbif nar, maqya nya-a. Miqyaer-aq, tsawrhaq tiqpav na deuq-anr taef-aer bif-eu mae. Beqtuvluv hawr-eu Yorhaq, Kali-anr janlar-euq tsawrhaq deuq-euq khoertav, aqlaf bafdav ngae, Yawsanr Miqyaer ya-euq gar Sirmoq laer kur-eu ghaq yamawr ngae, pyur yur-awr lar-awr aer-eu, Ngar khawf, tsawrhaq aqsurghaq-euq khoertav maqkaq, aqlaf bafdav ngae, tsawrhaq khoerghaq Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer yani baoq heu ngaq-anr khawf biflar-awq laer shar-eu mae. Beqtuvluv aqyawf-anr aernaeq-eu, Nawr-aq, Miqyaer-euq lafsawq-anr pyur nae yeur ma laer noeq-eu ngar. Tov-aer maqjanr nya-a. Nawr teulof-aer janr ma laer noeq-eu mirnae, nawr nawq-euq pyur naeq-aer luq-ir cawv-ir-awq. Nawr nawq-euq nuima Miqyaer-euq maeqshi maqdawr-eu mirnae, garkawv heu nawq-anr tiqpawf-iq maqtaf-a. Nawr yawhaiq heu-anr noeqpov-awq. Ghaenya nar, yawr banq-eu ngaq-euq nuinoeq nuidur-anr pyaeqnaeq laf-awq laer Sanqpaq Miqyaer-anr shar-awq. Aqjeq mirnae aernar, nawr khaqjawf ni ghae-eu iqbax yadzaq-awr, iqbax-euq smrcav nae nawq-anr paftawf taq-eu gar ngar yamawr-eu ma laer aernaeq-eu mae. Khoermirnae, Sirmoq aer-eu, Nawnyaf nae kharaer-eu jeq tiqjeq-iq ngaq-euq khoertav maqya keuvle ni, ngaq-euq gharduq Sanqpaq Miqyaer-anr guiqlanq sharnaeq laf-awq laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer nae maqbif nar, aqcawq mrnya gar haw-awr ngar khawf mrnya ma laer maqngeur-ar. Lafsawq khoer yawqha-anr maqof-eu mirnae maqmr nya-ar. Miqyaer nae bif-eu lafsawq pyur bif-awr nae maqyeur geuf nya-a. Yaefjeq tiqjeq, Miqyaer nae bif-eu lafsawq dawq ghawqmya jeq-eu dawq ngaeqnya-eu lafsawq mae. 1 Gawrliqtu yawhuiq 14 yawnyir 4 hawr 5, yawhuiq 14 yawnyir 4 hawr 5 lafkhoer aer-eu, dawq ghawqmya jeq ngaeq-eu khoer-aq, yawqha-euq gharduq taef-aer gardanr coeq-eu mae. Miqyaer dawqkawq maeq-eu khoer-aq, Kalizaq armur murlan ni-euq gharduq gardanr coeq-eu mae. Ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Nawmaf aqsurghaq maqkaq, dawq ghawqmya jeq-eu dawq bingaeq nya mawf mir-a. Aerkhawf, khoernav maqtser Miqyaer dawqkawq maeqnya-eu lafsawq nawmaf biya mawf mir-a. Dawq ghawqmya jeq ngaeq gar dawqtsuif yurdov naeq nya-eu ghaq jawr-awr, Kalizaq armur murlan-aer ghovshaw-awr gardanr coeqler ni maqja maeqnaeq nya nar, dawq ghawqmya jeq ngaeq-eu ghaq navmaqtser Miqyaer dawqkawq maeq-eu ghaq gardanr coeqdzaeq mae. Beqtuvluv Miqyaer dawqkawq maeqnaeq luf gar narhaq luf-eu aqcawq-euq tsawrjeuq khoerdeuq khawf, yawqghaq navluf-eu khoertav muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer jawr urle-awr, dawq ghawqmya jeq-eu dawq ngaeqngaeq-aer Miqyaer-anr ciqhuiq ciqmanr-awr jaceuq-eu mae. Teumirnae, Miqyaer dawqkawq maeq-eu-aq, Kalizaq armur murlan ni-euq gharduq gardanr coeq mae laer ghaqkhaer Pawrluv aer-eu mae. Ghoeq jeq tiqjeq-aq, dawq ghawqmya jeq ngaeq-eu dawq khoerdeuq-euq dawqtsuif yurdov nya-eu lafsawq mae. Lafsawq heu ghoeq jeq luf, Yawsanr Miqyaer tiq ghaq nae taef-aer bif-eu lafsawq mae. Tsawrhaq tiq ghaq sar-ir tiq ghaq-anr haw-awr geur-eu lof-aer biftaq-euq mae. Kali-euq ghawrmawr huiqlar manrlar ni Miqyaer-euq gar bimr-eu laer, Miqyaer nae Kalizaq lafkhoer kuflar byanlar-awr, aqcawq-euq gharduq gar mrnya larni, Miqyaer Kalizaq deuq-anr lafsawq heudeuq biftaq-euq mae. Aqda Miqyaer-or, Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzeurlar ma.